Nah, di sini aku handak maulah tutorial cara menggunakan. Jadi, pengambilan daun bidaranya tuh wajib dalam jumlah ganjil. Misal 7 kah, 13, 17 lambar. Dan ini aku maambilnya 13 lambar. Ajaibnya daun bidara nih, misalnya kita putik salambar, inya pacang tumbuh di hari nang sama tuh salambar pulang. Tapi kadanya langsung nang babentuk nang ganal kaitu pang daunnya tumbuhnya. Dalam bentuk pucukan masih di hujung-hujung. Rukiah menggunakan bidara ni sudah sesuai dengan sunnah Rasulullah. Misal ada nang merasa diganggu jin kah atau semacamnya. Daripada menuruti kehendak jin, misalnya inya minta lakatan, hintalu, kopi pahit, kopi manis, kopi masin. Dituruti berataan magin ai inya mengganggu. Baik pakai tatamba nang sesuai sunnah Rasulullah. Kita ulah banyunya hanyar bacakan ayat rukiah. Nang kaya ayat kursi, al-ikhlas, al-falaq, an-nas. Nah, caranya tuh imbah diputik daun ganjil tadi hanyar kita basuh. Hanyar buati banyu sacangkir satangah. Imbah tu dijarang hitungan sisa sacangkir. Hanyar kita saring. Cuman karena aku kulir nyaring, kubiarakan ai lawan daun-daunnya. Jadi banyu ngini nih kawa diminum atau kawa jua kita mandikan. Dan ini rasanya kada pahit buhannya ai.